asingo kumanya buna nigo abaraime county yo babori ugochamo nabigo kwenekia nga county yo ngokinere okwana omubunge Nakuru West Samuel Arama chinga kibali gosanga nabegenwa asege sasimiro kia riakoro nigo abolia gutwara obotoereru nabigo kwenekia buna nkuriye bale chinjira chinya chugokinia county yo Mulikito Joma Angi na talira chinsemekyo na gutwaliganiria oroboti rukubwatia Ntaba Nyamira tuanyorero mu muro itochire Nyamira gotokonya kebe kende nkiyo komoteba gosoko muri comments inga 2027 nigo esegeto ya rurego chiase abarayi gotwara amasikani gochiasa abarayi bande anene mono ekero bakurwa obokonyi asaba menyibe county ya Nyamira atabi viongozi byonsi bya Nyamira gochakire governor, other members of parliament, MCS, the senator, women representative, waterana ne viongozi byonsi pie bireisiko ne birema elinde tonyara okonye county yetu ya Nyamira bagokwana ase kanisa ya Kworo SDA egotoka ase wodi ya Gesima ebunge ya Kichuchu Masaba nigabo bisekurwa sobisi omubungo Nakuru Town West Samuel Arama bakora una Joshua Onduko na Robinas Makana bamuchia egachia barayi babeire bakumugikeria omubungo yo asenge nchobokonyi agendereire korwa yanyore naki muntu ndeta yojitokize ochire acha gukonya abantu abatayita gukonya bona kirago cha gukonya abantu manyako yana some leaders abakaite ne chikura chikarare sana naga ali so mushimi anachoriro ali suppose gusaba abantu bari bamuchorete abantu bapate problem na bako agutwara kwa bwango batabatigato kolje tokonya ase basaba baraya bugotiga komomochia kolende gocha amo eline gokonya bamenyi be county Nyamira asama genderero viongozi bya Nyamira bitige go criticize Mheshimiwa Arama lakini bachamo tobwatirane tofanye tokoregasi asubwamo na inde bakoregasi pamoja no Mheshimiwa Arama mune kiongozi yo mu Nyamira gaiga onyarete gosoka akagenda to Nakuru lakini iga kerenga sobo na inde nabwato koboko gokonya na inde iranira konya ngagaiga enseme bomenyi be county Nyamira na robabwate igoro boteneneri bwe county Nyamire yaito tinde kwa deta bauti nga kitu wanenga ba councilor konya tuta mache kwende gitara chenchua engenche yekerero mantu bwate governor ekero ba chenchiri chi korio kobeka matonta manga mange tukakagena narie ni bego cha kogwa ekonya Nyamire rwege sunteime eche sarabu bona litwira nige sunteime mono enseme abali baikirana enseme yo mbagokera obokonyi agendereire korwa na kumusaba kugenda korwa obokonyi obwo Mheshimiwa Arama no mweburu wa Nyamira nabwatiri yanda y'abantu ba Nyamira tuanyorero mu muro itochire Nyamira gotokonya kebe kende nkiyo komoteba gosoko muri comments inga 2027 abe governor ya Nyamira Arama, you are most welcome. Don't hide anything. We are the people to kwa chikura and we are the people to support in Nyamira County. Kuruase County Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job